Kedam tang ningkan pho por EM ang hoi kilong dunde a constituency amreng aphan non apurun EM ki piponji aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan birta hong jaya longpen amreng arat kachuningri Karbi Anglong live athing no along Ratchari Bharatiya Janata Party amreng constituency arat Karbi Anglong Autonomous Council aphan non aphong kachuningri alamthi kapaklang pon ison thedung abirta Purun hinia phong amreng constituency along Ratchari asong Bharatiya Janata Party mate BJP asong atiket pen rat kang vai pon iktang abang phi sang PMAC rina terang pia phan EM anghoi non kopi kason bonda kedam tang ningkan pho BJP kachari ahut labang so constituency EM anghoi kilong dunde penajok constituency ang tanga kisungko anma kapaching thur ponang jialong ki claim kedam pon katikuk abang dokoklo Bonta nona purun amreng arada tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kupia sonlo kachuningri Bonta kapreka son kali dona tup longle plang thomangkang kachoboche amreng arada tum ke hang kachuningri pona lam thelaki nona purun sang PMAC rina terang pia phan EM anghoi pi bajer pon vek nang ko Karbi Anglong Autonomous Council non kachari ponji CM Dr. Tuliram Ronghang kachuningri bang phelo Ningkan pho bang ke nilitum MEC chalo nilitum EM long le la sing tum ke lost hepik la se nona bang ke hai pon thule tholo la se nona bang ke nilitum ani phantame executive member abang ke nilitum hanang pp pon vek nang a hok pera lam jong si langdam lo pulote sang PMAC rina terang pia phan EM anghoi kipi ke pajer pon lake alangli jungjung aphan ke kali binong Labang solam the kelong pon lake badong le wing salong ke hai ning karong choran isan rat pen ke chorabli nahut EM ang hoi jongsi rada ke manga teng pen pachun pilo pulote ke pa phi hup katora thektik ahawar amreng arada tumaphan isi akang hon ang thek lu pusi amreng arada tumpen jongpon Abari Minority Board amai phu Agustin Hanse pen Karbi Anglong live athing no ke paklang pona sonsi soarlo mohila morcha tumpen EM ang hoi aparman Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ninga klong pen alam thela sonsi parno ponlo dam tang ning kan pho ke nilitum ke thangta long dun de lo MEC ki joy ason nak lo la si non ke bang thuji bang ke nilitum abaido rinaterang pi phan ke EM nang pipi pon vek nang pu basi sa Tuliram sar aphanta kasi tuning ridun lo mohila hin kan Team Karbi Anglong athing no sang PMAC rina terang pia phan kopia pot CEM anghoi kinang sot Netum humusti serke bang bong pen ke amreng halo along halo ki then nai munir hong khat nen tumong nai lo pen polling station da ong nai lo la pen thu mena bang ke nilituma hut pen hut ne khela pen hoi dai lok masi nilitum isi chumang pen ka charu ka cheng check ta la son dukok ti la si nilitum ie man bang yong si long le donte nitum amreng long mang ka develop bang ki sung thet tan du News report Rongbong Terang Karbi Anglong live